Амарманда хундата харакшат, танай анхаралда элжета манесагдам жолга. Бэкшо онда Матвей Хангалова нерымжыты Тухин музейне зун жыленгі эм байыр тымдыглына. Инен тухэта дархайгор, бидумуно мане студиен элшатте, музейн ажалшатте, Саяна Калсанова, тихыда Арюна Гамбоевате хоралдыхыбде. Сэм бэна? Сэм бэна. Зэ ина Бәкші ондымны музейіні зуын жылыңғы әң байыртымдығына теймігі біді тана амыршылыныпте. Ихыл ажыл ебул жыл бәдікті. Біртымдығы хыбанып. Әң байырыңға хайындырта ямар хымжы ебулғын оды еб бұлдың көптігі жы хор жүгіт. Мұны жыл, менгі хойыр менгі хорын құрмыңғанды, октябрин арғанды маны музейіні зуын жылыңғы әң байыр оқтығы жүбәніпті. Тегедлі қылқы болаға маны музейіні октябрин арғанды мен қойғын зуын хорын құрмыңғанды Михей Николай Шербановы постановленияр байығылықдан байыны көш қылқып. Тегедлі зуын жыл сон маны музейіні еха жылы я болыпты жүбәні олын жылын ұтсо бұрядыңға байылығы тұхың зіпсігуді қадығылы жы, шажынуды, қойылтынуды қадығылы жы, соғылуыл жы. Мұны өдір зұн тәвен менгін музейіні предметігі дұр-дұр қыл бұл. Юмы қадығылады бәнібді тегеділі ені ихі тұхды зәрі ұл жы. Октябрин арвынығынғы арвын қойырын болтыр. Қойыру дұрсу ихі үмдуді қықық жәнімін бәнібді. Во-вторых, был научно-практическая конференция, Хангаловский чтение 4 год Волховина, бага круглый стол, когда будин шажене за все год бухи расим коллекции согахан тему круглый стол Волха. И нам не хубал тогда, варнда Байкальский музей, историко-музейный форум, нега нырытегер, хайру дырса тема я волган Волховина. Тегедлі ені ябулығын ұтта олың әлшідуды өрәбді, ені бұхы Расинға ехі ғықшы мүдежі музейін өде ажылшыды е. Толаға Государственный Эрмитаж өлқывыны, Санкт-Петербургын музей истории религии ғықвылыны, Москваға ғықтың музей Востока. Еді бұхы музейін өтті біді ябулығдық де. Тегедлі шо толаға маңы монголы қамты баға монголға әлшін ерхүвенің өмне монголың сойылы я маңы тұлулықшы ерхүвенің тегедлі маңы әрхін соседуд ғығыда маңы музейін өдіне ұстардағы музей ерхүвенің тегедлі баға Тува республика ерхүвенің тимыл олың әлшін ерхүвенің тегедлі қойыр өдірсу екі ғықшын әрхүхе ханны бұде. Ямар олың әлшін ерхүп тегеді? Олың әлші дерхіпені. Хо бұлтың барында толаға жарат общедері хунут яхывені. Конференция дымны, күргілі стол дымны, форум дымны, хорғы, ажыла хорғы, юхын бде тегеділі манайны музей ямыр их ажыл хулы бүгін темілі ғыл их зуға болқыпені қыды. И мүхім жайы болғандаға ғадына ұшы ұзыз хылыңғы дылғы әкдіңкі күжімідініп дегін. Түрші қор жүгіт саяны, ямыр ұзыз қылыңғыд? Октябрин арғын қойырты маны музейді, зұн жылы барылың музейді зорелғын ұзыз қылың, Хангаловы зорелғын ұзыз қылың негдіғі. Түрі ұзыз қылың дәрімні Хангаловы саулығы ретудығы ғырбүлінен дыбы янзын емдудың байына түдіне бидің құбылтың қарғат қарғыр жүвеніт. Түнді фото зұрғуд, бүші ғуд, дыб охинен зұрғуд байға. Тегет Хангаловны археологин талар дыб емі саулығы барихылығын байға. Тегет тұғы талар юмы дудын байна. Ямар тегет ирхуғы бұрядуд яжы бәдік вайға бүгіжі түрі интерьер шынды юмы харуыл жы байна бде. Зысқылындар иге онер қылты юмы дудын байвал түрі дневнигудын арғын қойр дневнигуд маны музейді қатғылаты байна. Түрі дневнигудын бәдің бүгдін егет харуыл жы байна бде. Нігі зәрмін сон югет бүшеті байна бі ямар зоргуд байна бігет негет харуыл жы байна бде. Ихіншерін юм бош ажнетло их юм саулулым байна, тегет бидин Ирхуга Кравеческа музейті хамты юм ажыл яволхыда хойыр нігі шаманы маска, тегет нігі ангон гет ұзыскылындарын яжы
а вже тер музей ге, мене музей те харул живе непті. Тіге тер гонір халте, їх хангалове імна солул гнюма, солул борін, інде мене те єрит вене, тіге те іржи характи, ямар йому солул тук вегаб, ямар йому биш тук вегаб, гіже бідін кхил непті, харул живе непті. Тіге те мене ажал шну, гойор хоржив хе, ю хеве, ямар ажал хеве, ямар... Сорокчудути вигава, тире сорокчудути нью вагада хят хивих же, ну хуторині харош хил же у хопці, тире взе схалендерень. Тігет, ганца хангалот зорюлхан бише, мане музеї ти зорюлхан, ямар ажал шудуд вигава, ямар їх ажал хива, і хилнеш, мінга юсунзон хорін горон на нос, ямар ажал хива, іна период тю волжевегава, ямар директор ну заведующий тут вегава, же тоже бага хуну то хега хоржу хгнить. Тигет мно волхдо, ямар хуну дажлат, мно хнде оренготер мы дню мое уживенного до театра музейные их хен ажлат их юма солулат бехень туло. Тигет на юндомне конференцијне, кругле столомне, национална библиотека со обхвена на мој сан со арбанни венде и арбан хајренде, а во зошломне мане музеј, тухи музеј со незгате венде кашкал хвенте. Тега дена ајм бајрта да шрам долг да хан узхун хе кадна ушо ямар хамжа ја бодо унграгат хапне го хонир халте и на октябр, ноябр, декабр, желе дуртер. Ина ми дена зунжеленга ембаерта бухи жил со го бил деб дети га дла јунгу хдих мно ножил биде турушен тие на маненга хангалове на ремџ тухи музеј со хадглате вехен дивунгин игел инте синте игел гоје јум дуди е соглуже на албом хам бенути музеј историја бариати 100 лет гет 100 тер албом со го зун ямар үгел ғойы юнуды харулығын байныпты, теге тренде мұны ина арвын негінді бағал презентация харулығы байныпты. Теге тіл баға ина жыл со түру үшін тие маны музей альбом буддийской скульптуры бұриаттегі баға ғарғабды, бағал зон жылы әм байырты зарелуғды. Қансы маны музейді бұшы бағал маны республикин әм байырты зарелуғды. Теге тіндімнел бағал түру үшін тие маны бұдын шажыны юнуды харжыведік, хранителгедік душин жил со художе, узгин, харган, бухин, мане музей, де ямар ойе будинча жене скульптуру нуд бене обтарені, ху солул же именно буряде скульптуру нуд ие солул хам бене да бахал тим ойе нам гарайн зон жил да зареолог да антига дле баха биде мане музейн ажалша Дмитрий Александрович Фалов гже термне нам арга бахал музей истории буряти зон жил ган термне баха тр хумне ина одинго ажалша тухе игин турушин мане директор Александр Петрович Бажин гантидин тухай бухи ямар директор нут бага гантидин ху солулжа ине мане ине музейин гимне гыр ямар тухте вега ягад барик дабгыш беген тим номар гават бенепте тигетле ине хангаловска штени 4 гын конференцияда тому их ба спорник арга жарат статьянут Тренце ху харха аргате. Тденде ху булте, арвон негенде, арвон койранде ху хунут харуже презентација ке ганнепти. Ине зон жиле ху гасасо јихил тухте музеј бол нахадати хде халте нега Танил Соуе харакшада нега има шохала ушорнотен. Шухоло ушорнуттен гэвэлгүй манай түхімне бидүржі хэлэбдэ мін гойхэнзон хорин гормун ондынээгдэ. Мін гойхэнзон хорин гормун ондынээгдэхэдэ эгээ түрүшін директорнин Александр Петрович Бажан байгаа. Тэгэдл нэгэ хойрзу гарын юнуд предметуд байгаа, музейны предметуд байгаа. Тэгэдл тэр сашта ягадл түхін мін гойхэнзон гушын онда ехэ түрэ мэдэдэ түхэр бодыйн шажаны, бухы шажаны дасын церкви юмдуд хаагда жичилхэдэн им постановление гарахэн. Бухы на унтэ сэнтэ шажаны предмету дыйя музейдэ соглуулхэ гэжэ. Тэгэдл айна мане музейн ажалшыд. Ген турушин, ти головол Генин Дарманац, Жансен Жапет Жабон, Акелин Ивановна Герасима, ген ти малун куно дле, их лажил я волок дан бена, ти гадле, и на бухи ему нодер харжеве ген, и на орт шажене, будин шажене, предмету дие, и ти дел вага солул ген бен, хадагал ген бен, ти гад, хадагал хада, тру сакта, мане музей им не тим там бушвега, не жаи я ген им версол бедек вега, не гул кабинет гхигуда, тру кабинет дарн дурун алун предмету солулате
Ларга, Тигадла, и на Айдигидриске собор, мане улангут хотта байдаг, тэрэ собор сол, тэрэ собор мне хагдахан байна, Тигадла баха индигдэйвэй, яхан байна угдахан байна на музейда, тэрэн сол, бухы, на гои пүрдмедэдэ солулад бэгтэйг. Тигадла тэрэ мен гои хунзун гушатан хо, мен гои хунзун ерэн наймэн он болтар тэндэмнэл, и на бухы бурядэ тухын Матвей Николаевич Хангалова, на рэмжэта музейн димдуд, канцэл бушэ Матвей Николаевич Хангалова, бушэ баха бурядэ байгалин музейн димдуд тэндэл солулад Ты же выехал, тухте вене бде, тигет. Тир музей со мне, тир душот онда арункайрат хмингат предметот соблок дамбейне. Тигетла, тир кошун мингай хунзо кошун друун онда антирелигиозный музей кшнек дамбен. Тир мне хултен мингай хунзо душун друун онха мане ина хамте музей тия хамте тухе музей тия хамте волот. Тигет уже хлеб тайвене мун онда Матвей Николаевич Хангалова нерем жетто музей волот где и мингай хунзо дирун онда мноне ту хайшингат нерлетепти музей истории буряти имени Матвей Николаевич Хангалова болгон байна. Тигет сашта тухе волот хада хайр мингай арман друун онда мане ина Матвей Николаевич Хангалова музей, бряды ундсне музейте музей со орган бе на. Тер музей имне друг музей хамтлат бе так. Тер мне хода сампилве не ромжетто музей волно бряды бегале музей, мане тухи музей ба и на Новоселенгинск дбе так на хне. Декабрист нутта зарёлык да музей. Тыры дургу музей, муну хойр мен гармандыгын гонна хамтыржы. Эгэдлэ бурятынга лдывын гына тама узысхылнуды, ямаримдуды я харолжы байдык дэ. Ина бомургалэ будын шажанэ зымсыгуд хэ гадур ушо ямар зымсыгуд бива? Тухын. Тухын маны музейтэн хун нугу эуйин элдубьянзин тумрор хэте, яхар хэте, юмдуд хатлатэ вэнэ гэ, нэгэ, санир хэлтэ юмдэд алтын нэгэ сиргагэд вэха им тажа гойэдэр и вэлгэн хун нугу юмдэр гарадиштэр олхан. Тэгэдла ишо маны юн фото зургудым нэгэ их тэрэмнэ фонд вэха. Тихде нам гэш тут нам илдуп янзин наму тут бурхан шашне ему Кирилле юм илдуп ямар хушун хушун наму тут хатлате вене тирмне тоже бага им синте наму тут хатлат мэ тиде тихде шо на юм илдуп хопс бурят хопс шамешигэде хопс хайм шамане хопс юм тут тим Игэ нэгэ хэнэ уйинг хилхэдэр ютуб хэтима юмдутэ поэтик салулатэ хатгалатэ тихтэ манэ ажылнэ тэр хушын муно волхдо хунут асрыш то юм и муно нэ зунжылгэт волоудэ тихдэмнэ тома узысхын негдэ тэр узысхынды хунут узысхынэ харад оронго юмдудэ ават ирэ тэр музей тэбэкэжэ хатгалатэ хунд харулутэжэ бэкэжэ их юм асрыны харулны тэгэл музей тэгэт удар гэт угна А юасырна вона бурят ордане хопсага юмаго. Хунут асырхда нэгэ пулат юму там хопсы юма сырдык тигэт ямар хыркте ушыгыл гыжы бизин тоже шы хардык бите. Тихде шо их юма сырхда нэгэ хушын уин зургуты асырдык фото зургуты тим бэха ямар юм болова тэр гырбультынем хонин хынте улзавы гыжы тим юм туты. Шо ю асырхда юн нэгэ хушин худэнэнэ душо донэдэ телевизор ават ирэхэн ага тэр тоже хонир хылтэ захын телевизор тихдэ ну тим юм тутыл иха хунут асырнылда тэгэ дар музей юурна хун бухын асыр харгатэ Ина хорин хойрон хорин гормун он болтор ина акцинде болохан ина уну дусклумне мен гойын зон хорин гормун он хо муно дырсак болтор ина егел совет уйин ямар тухы мына бурят республикат болоп тренд зарёлог дам байга тигэдла тэр акцинне тэр уйин дюмус холохо бахан юте тусупте бахан тигэдла мына мен бурятта бурят не тэгэ хуну асра одынго хонин тэр совет уйин биды тэр сакты ургахан байна бда тигэд хархадл ихл хонин ханьер халтевен, тие дену зусхлумне муно не детевен, иредл хархат хашингет совет уйд де квартиры де хунут бедек бегав ягав. И шо их ханьюнга хте, не бухи мана эмогут
Мені мұны сақты Пушкинска карта ғандиха, иха ғандимын бейін болған бәні тренет құшор. Мені маны бұртығы шығудуд шқолын, ғролын шығудуд екі явына. Бақшанырының асыржы, қаружы, танылсыржы тегеділі түрі. Хонерхош үгіш жаған ханаңдың, толғайдың ұлықы тимі үйімі қарағымдығы жүр музейді ұшоғымдығы тимі үйім бен. Термана музей үйхөймі экскурсионны маршруты үйді қыдық түрі байығыл ұзғы ұшқы түрі тонқойғыз ғазыртты, түрі Новосерингинск үйдімне ұшқы тегеділі тимі үйімді үйдіні Пушкинскі картар қыдықты тегеділі үші бұды ғанерху ұлжы үйінді қайшынғад музей ұдылыны түүхтей, ямар сойылтей, дегіз бөзі танил солқыды ехілген ажыл ям олып түш бәдік маңай музейді. Үлді бен зен мастер-класс, үлді интерактивны занят тұды, хүхдуды ғанер құлтей, үмі тұды хүнібді ғарғынабді тіхтімне. Хүнуді ерел, дахиад ердік. И хүхдді тому хүнуді зарелғын үзхүнді отху таршы бәйін. Саяна, Ариона, манды ержіні музейді қойға хоржу ғындытне байрамы дұлыныпте, музейгітне Ина зон жылы өйім байырар амыршылынып те, тет ажылдытны амжылтық ұстынып те. Хайдар, байырлар.
Хундата харакшет игат мане дамжолга дурхэнь музейну дыре яважа илдып хонерхалте узхунгудер танил сакты. Тахин озатра, пайрте.